Loron di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live stream Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno iha bairru Pité, iha aldeia Tiati. Ha'u atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e parte husi SEATOU hamutuk ho Ministériu Obras Públikas daudaun la'o hela fisaun ba iha aldeia Tiati ne'e, ba iha kain sira ne'ebé mak daudaun ne'e faz parte ou iha kona área, ba iha alargamentu estrada, no mós konstrusaun ba edifísiu konstrusaun balu ne'e. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene informasaun klaru kona-ba fisaun ida-ne'e, mai ita akompaña hamutuk iha live streaming. Ida-ne'e mak situasaun iha aldeia Tiati nian, ne'ebé maka daudaun ne'e parte husi SEATOU hala'o hela fisaun ba uma-kain haat, ne'ebé mak daudaun ne'e faz parte ba iha alargamentu estrada ne'ebé maka sei loke husi kapela husi bairru Pité nian ba kona iha Palásiu Prezidensiál kotuk. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután kona-ba fisaun ida-ne'e, ita akompaña nafatin iha live streaming.